Ал Берлинде ерекше көрме ашылды. Мұндағы жұмыстардың барлығы жасанды интеллекттердің көмегімен жасалған. Ұйымдастырушылар 200 өтінім түскенін айтады. Солардың 30-ы ғана іріктелген. Жобаға Германиядан бөлек АққШ, Австралия, Польша мен Балтық елдерінің суретшілері қатысып жатыр. Олар арнайы бағдарламаны қолдап, сол суреттерін жүктеген. Біреулер цифрлық өнерді мойындамай жатса, басқалар нәтиже жаман емес дейді. Эта платформа конкретно Exactly. Біздегі суреттер Exactly платформасының көмегімен жасалған. Бұл жасанды интеллект жетістіктері мен адам еңбегінің нәтижесі. Мұндай көрме тәжірибесі мол, сондай-ақ енді ғана сурет салып жүрген шеберлер үшін тамаша мүмкіндік. Біз өз жұмыстарын ұсынамын деген мамандар үшін ашықпыз. Қазақстандық суретшілердің де қатысуына болады.